kembali sama dia sebelumnya, dan kali ini aku akan melanjutkan game Boboiboy Galaxy Run. Oke, jadi kali ini sangat sibuk sekali guys bermain Boboiboy Galaxy Run-nya. Kali ini kita kedatangan seorang Boboiboy, yaitu Boboiboy Lightning. Oke, jadi di sini kita akan memakai Boboiboy Lightning. Sebelum itu kalian jangan lupa dulu. Sebelum itu kalian jangan lupa untuk like, comment, share ke teman-teman kalian, dan subscribe. Oke, kalau udah good, dan langsung aja nih kita mulai. Hop. Oke, kundur-kundur kalahkan 300 musuh. Nggak dapet kan. Injek kamu, monster injek. Musuh injek. Aduh. Oke. Satu, dua, tiga, lompat. Halilintar. Kenapa tadi nggak dapetin ya? Bukan halilintar ya, tapi energi. Lah, kenapa? Kalian komen di bawah ya guys, kenapa ini bisa mati? Padahal kan belum deket sama durinya. Padahal aku geser ke bawah loh. Oke, kenapa nih? Ada di dunia. Monster musuh injek. Boboiboy fire. Kita balik lagi ke padang. Oke, sampai sini aja guys. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Dan kalau kalian memang suka video ini, jangan lupa subscribe banyaknya. See you next video. Bye bye.